Izinkulungwane zabalandeli be-EFF zibuthane eMoretele Park eMamelodi ePitoli lapho kulindeleke ukuthi umholi weqembu uJulius Malema ethule inkulumo yosuku lwenkululeko UAbongile Dumako uyasibikela. Ewe kaloku ngumbono omxesibe ophume ngonina uzokubalingqina kolusuku lubalulekileyo lokubhiyozela amalungelo oluntu apha eMamelodi ePitoli. Lapho kaloku inkokheli ye-EFF uJulius Malema ethi vandla umyalezo wosuku ongqamene ngqo nale minyaka ingaka uMzantsi Afrika ubhiyozela inkululeko. Abantu abatsha amanina baphume ngobuninzi befuna ukuzova ukuba uJulius Malema uthini na kulo myalezo wakhe abakhoyo apha kwesi stadium gxebe kule ndawo kuthiwa eMoretele Park baphumile ukuzokufuna ukuphulaphula okokubana inkokheli yabo uJulius Malema uqulathe ntoni na kwintetho yakhe yesizwe kungenjalo intetho yakhe ekhumbula olu suku ledemokhrasi eMzantsi Afrika. Abantu abatsha ke sikwazile ukuthetha nabo bathi lo mhla wenkululeko kubo ubonakalisa into okokubana kusekude engqinibeni okufuneka kwenziwe xa siqwalasela into okokubana abantu abatsha basenengxaki yokungabi namisebenzi. Bambi besithi ke bafuna noko kube khona uhanjiso lwenkonzo oluthande ukuthi gabalala ingakumbi kulo mandla waseMamelodi. Akwethusi kambe kokubana i-EFF ithathe isigqibo sokuba iza kwisindleka apha imibhiyozo yosuku lwenkululeko. Ngiyakhumbula kaloku ngethuba bekukho unyulo lorhulumente abasemakhaya bebequqa bebuyelela kulo mandla befuna uzokufumana inkxaso begxeleshe kambe abafumana isikhundla kumasipala ombhaxa waseTshwane. Kwenzekile ke oko into ekufana nokwenza umbulelo ngoku kuluntu lwale ngingqi yasePitoli neTshwane umasipala ngokubanzi ukuthi babanike ithuba lokubana bangene ebhungeni baqinisekise ukubana inkonzo ziye eluntwini ezifana nohanjiso lamanzi nelindle nokuphucula indawo ezithile abahlala kuzo. UAbongile Dumako, iindaba ze-SABC eMamelodi ePitoli.